ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ai, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ai, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā e ai, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ai, A me nā mea hanohano. Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ai, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā e ai, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Ke hoʻomaikaʻi aku nei au iā ʻoe e Iēhova, ke Akua ka Makua, no kou hāʻawi ʻana mai iaʻu i manawa e hele mai ai ma luna o kēia keʻena e haʻi ai i kou nani. No laila i loko o kaʻu leo pule i nā hola o kēia ahiahi, ke noi aku nei au iā ʻoe, kōkua mai ʻoe iaʻu me nā limahana o kēia keʻena. ʻO ʻoe ka Makua, ka mea nāna i mālama iā mākou pākahi a pau. koʻu ʻohana ma Niʻihau, Kaipo me Mililani me kona ʻohana. Iā Loka me kona ʻohana e hana ana i kou makemake ka Haku. Pēlā hoʻi me aʻu i kauoha i Mini e komo mai ma kēia keʻena. No laila e ka Haku nānā pākahi mai ʻoe iā mākou a pau e ʻākoakoa nei ʻo Lolena, a pēlā nō me Hauʻoli, ʻo Puakea, Kekila, a me nā poʻe hana a pau loa ma kēia keʻena. Nāu e mālama kēia keʻena, Nāu e hoʻohana i kāu mea i makemake ai. No laila ua hāʻawi mai ʻoe iaʻu wā e hoʻomaikaʻi ai iā ʻoe. Nā ʻohana a pau loa e hoʻolohe mai nei nā hola o ke ahiahi, nāu e kiaʻi pākahi iā lākou. Mālama i kaʻu mau kaikamāhine ma koʻu home, me koʻu ʻohana ʻaʻole au ʻike iā lākou, ʻo ʻoe pū me lākou a pau. Kēia kaʻu leo noi iā ʻoe ka Haku, e hoʻomaikaʻi ʻia kēia keʻena ma kou inoa, ma ka inoa o ke Keiki ʻo Iesū Kristo. A me ka ʻUhane Hemolele ke kōkua. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo. Mahalo. Aloha ahiahi kākou. ʻO kēia ʻo Puakea a ʻo ia ka welina no ʻoukou mai ka lā hiki i Kumukahi a hiki aku i ka home noho a ka hoa kipa o kēia ahiahi, ʻo ia hoʻi ʻo Niʻihau. Aloha. ʻAe, aloha, ʻo una ʻo Lolena. Mahalo iā Mileka i ke hele mai a hoʻokipa mai a hoʻomaikaʻi i kēia A keʻena o KCCN. ʻAe. Aloha ke Akua. Aloha kākou ʻo Hauʻoli kēia. Eia hoʻi ʻo Ka Leo Hawaiʻi. Ua hiki mai. A he hoa kipa ko kākou kēia ahiahi, a ʻaʻole pono e hoʻo, hoʻopau manawa, pono e huki koke mai iā ia i ka ipu leo. ʻAe, aloha mai. Aloha nō. A, heluhelu aku nō au i kekahi ʻōlelo ma loko o Iosua. Kēia ke ʻano o ka ʻōlelo i palapala ʻia. ʻO ka palapala o kēia kānāwai, ʻaʻole ia e haʻalele i kou waha. E noʻonoʻo ʻoe ia mea i ke ao a me ka pō, i hiki iā ʻoe ke mālama aku a e hana hoʻi e like me nā mea a pau i kākau ʻia ma laila. A laila, e hoʻomalu ai ʻoe i kou hele ʻana a pau a e pōmaikaʻi ʻiʻo ʻoe. Mahalo ʻoe i ke aloha o ke Akua no ka hāʻawi ʻana mai iaʻu kēia manawa e kū aku ma loko o kēia lumi a keʻena i hoʻomākaukau ʻia o KCCN no ka kau ʻana aku e kūkā like aku me ʻoukou a pau loa ka ʻohana e hoʻolohe mai nei. Ke komo aku nei kēia i loko o ko ʻoukou keʻena, ʻo ia ka lumi hoʻokipa, hale pāʻina, ke ʻai ahiahi mini paha ʻoukou, a mālama mai kekahi meaʻai naʻu. ʻO ia kēia kū aku nei me nā hoa walaʻau o kēia ahiahi. A he haumāna nō ka i hele mai nei me aʻu, a ʻai nō iā Puakea nā mau mea haʻawina hana o kēia lā. A kona nīnau ʻana mai, kona wehe ʻana mai iaʻu me nā mea a pau, ʻai ʻoe tuti, ʻai lā ʻoe ia, aloha ʻoe iā Pāpā naʻu, a Hawaiʻi ke hoi iā ia, ʻo ke Akua pū me ʻoukou a pau loa. A ma kēia manawa ke hoʻohāʻawi nei wau iā Puakea kona manawa kēia. Aloha mai. Aloha nō. ʻAʻole paha mākou i hoʻolauna pono iā ʻoe. Hiki paha ke ʻōlelo mua mai kou inoa, kou ʻohana, a pēlā aku. ʻIke paha ka nui o ka poʻe hoʻolohe ʻo wai lā kēia. Oh, ʻaʻole wau i hoʻolauna iaʻu, a kala mai. ʻAʻole pilikia. ʻO wau nō kēia ʻo Mileka Kanahele. Ua hele au ma loko o kēia keʻena, ʻaʻole ma ʻaneʻi kēlā manawa. He mau makahiki i hala lōʻihi loa kēia. Akā, ʻakahi au a hoʻoili hou mai ma kēia keʻena ʻoiai no koʻu hele ʻana mai e hoʻomaikaʻi aku a kūkā aku me ʻoukou a pau loa ka poʻe kāhea mai ana paha i ke ahiahi e hoʻolohe mai nei. Mai Niʻihau a Hilo, aloha kākou, koʻu ʻohana, a ʻo Leimana me kona kaikamahine, ʻai, ʻai lāua i Hilo. ʻO e Tuti te hoʻolohe mai iaʻu, aloha kāu. Hiki paha iā ia ke lohe i kēia ahiahi inā ʻano mōlaʻelaʻe kēlā ʻāina. Hele nō kēia a Hilo. Inā ua, inā pilikia ʻino paha ko laila, ʻaʻole lākou lohe. Aloha ʻino. Ma muli o kēlā puʻu kaulana ʻo Mauna Kea, ʻaʻole lākou lohe pono iā KCCN nei. Ua ʻike au iā Tuti i nehinei. I Hilo wau i nehinei, ke kulanui o Hilo, ua mālama ʻia kahi papahana ʻōlelo Hawaiʻi. Hana kahi i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Me he mea a me he lā kūkahekahe o Hilo. ʻAe, ua maikaʻi, mālama ʻia e ke kulanui o Hilo a i laila ʻo Tuti i nehinei, kahi papa oli, he haumāna ʻo ia ma kekahi, kahi papa oli paha, papa ʻōlelo Hawaiʻi, a ua hōʻike mai lākou kekahi papahana. ʻAʻole ʻoe i loko o ia papa me ia? ʻAʻole. Aia ʻoe ma kahi papa ʻē. ʻAe, ʻae. Me ka papa lolouila paha? ʻAʻole. Aia nā kumu kula kaiapuni wale nō ma kēlā papa lolouila. Leo Kī, kēlā papahana hou ea. And, a ua komo au i kekahi papa ʻōlelo, kahi mea papa moʻolelo a me kekahi papa hula kahiko. Oh, hoihoi. Hoihoi. Mahalo iā ʻoukou e Hilo. Hoʻonohonoho ʻia kekahi mau papa a hiki iā ʻoe ke koho i kāu papa e komo ai, a Mālama ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Maikaʻi loa. Maikaʻi, ʻae, papahana hoihoi. Maikaʻi loa, ʻae. Ua makemake kekahi o mākou kumu ma Mānoa e hele aku. Paʻahana nō ia ka hopena o ke kau, ʻaʻohe manawa e hele ai. No laila, kēia makahiki aʻe paha. Mileka, i ka lawe ʻana, oh, i ke hele ʻana mai, ua lawe pū ʻoe i kahi haumāna āu. ʻAe, pololei. ʻAno pili pū kāua ma o kēia haumāna, no ka mea, ʻo kaʻu haumāna kēia ma mua. ʻAe, a kou manaʻo no kēia kūkā e me ia. Pono paha e hoʻolauna mai, a no ka mea, manaʻo au, e kelepona ana kekahi e kamaʻilio me ʻoe, a pau kona manawa e kamaʻilio ai, no ka mea, lilo paha iā ʻoukou, a i ʻole, noi wau iā ʻolua e kūkā kamaʻilio no ka mea, ʻo ʻolua nā, he aha lā, nā hoa noho, nā hoa like o Niʻihau, ʻeā? Ke kamaʻilio ʻolua, hele au, huikau, no laila, waiho wau kēlā manawa me ʻolua. So hana wau ka hana maʻalahi, hana wau ka hana me nā haumāna. Aloha nō e ka hoa. ʻAe, aloha nō e Puakea, a me Lolena, a me Hauʻoli. ʻAe, aloha nō. A me kaʻu kumu. ʻo Mileka a me nā makamaka e lohe mai. A hiki paha. Aloha. ʻAe, aloha nō kākou. Hiki paha ke hoʻolauna mai iā ʻoe iho kou inoa a kou. ʻO Nākila Richard Duane Steele koʻu inoa. He haumana wale au. Noho au ma Nuʻuanu, a he aha ka mea? Lawa paha kēlā. A he haumana ʻoe ma ke kula nua, ma ke kula nui ma mua, ʻAe, ua, ua hele au i ke kulanui o Mānoa i ka manawa 57 koʻu mau makahiki. ʻO ia. A i, i ka manawa, or i ka makahiki 19 91. A ʻo ia. A ʻo ia ka manawa i komo ai i kaʻu papa, ʻeā? Ua lilo ʻoe i haumāna naʻu ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, i, i, i kāu papa a me kekahi papa ʻē aʻe. ʻAe, ʻike wau. A, kala mai, ua ʻano lōʻihi ʻoe, ʻaʻole wau mamake i hoʻokuʻu iho ʻo ia. Oh, kēia ke keiki akamai i ka hoʻohana ʻana i nā pono. Kala mai e nā hoa hoʻolohe. Oh. Mahalo, mahalo i kou kōkua ʻana mai. O ʻeha auaneʻi kou kua i ka ʻōkuʻu ʻana iho. A hoihoi kau hoʻi ʻana mai i ke kulanui, he kanaka makua ʻoe, he kanaka, he aha lā, paʻahana i ka hana ʻoihana, ʻeā? A ua hoʻoholo ʻoe e hoʻi mai i ke kulanui a aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. Pehea ʻoe, pehea ʻoe i koho ai? Makemake, makemake au e ʻike i ka ʻōlelo Hawaiʻi mai kona wā mua. ʻAkahi hoʻi au i Hawaiʻi nei i ka makahiki 1956. A i kēlā manawa, ua hui pū me kekahi kanaka lokomaikaʻi loa ʻo John Kamealoha Almeida kona inoa. He hoa hoaaloha ʻo ia a me ke aloha pū me māua. A ua kāhea ʻo ia iaʻu he keiki hoʻokama, a ua kapa ʻia au i ka inoa ʻo Nākila. Nāna i kapa mai i kou inoa ʻo Nākila. ʻAe, nāna i kapa mai i koʻu inoa ʻo Nākila. A laila, ua, ua aʻo ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi mai iā John K. Almeida, a i ʻole, he aha kāu mea i aʻo ai mai iā John? A ua ʻōlelo mai ʻo ia iaʻu ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole hiki iaʻu ke maopopo i ka nui o nā mea āna i ʻōlelo mai. Akā, i ka manawa hiki iaʻu ke hele hou i ke kula, hele hou au i ke kula. Ah. Kūpono. A ma hope o kau hele ʻana i nā papa ma ke kula nui, ua he aha lā pau kau hele kula ʻana, a ua ʻimi ʻoe i kumu hou, a pēlā i loaʻa ai ʻo Mileka. ʻAe, maʻalahi, ʻano maʻalahi ka heluhelu ʻana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, ʻaʻale maʻalahi ke noʻonoʻo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi a kamaʻilio. He pilikia, pilikia loa noʻu. No kēlā mea, ua ʻimi au i kekahi kumu hiki ke kōkua mai iaʻu i kamaʻilio ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Hoʻomākaukau ʻoe. ʻAe, maikaʻi kēia, ʻeā? Maikaʻi. ʻAe. A, o, hālāwai ʻolua i kēlā kēia pule? Kēlā O, kēlā kēia pule, hālāwai māua ma ka Pōʻakahi i kēlā me kēia pule, a, well, i nā pule hiki iā ka, hiki iā māua ke hui pū. A he aha ka hana? Loaʻa ka haʻawina, pono ʻoe e hana ma ka pepa, a i ʻole ma ka waha wale nō e hana ai? ʻAʻale, a kamaʻilio māua, a inā hema wau, he, he kōkua ʻo ia iaʻu. ʻAe, he kumu maikaʻi ʻo ia, ʻaʻole anei? ʻAe, he kumu maikaʻi a lokomaikaʻi nō hoʻi ʻo ia. A he mau kumu ʻē aʻe kāu ma kekahi ʻano, ʻeā? ʻIke wau, hana ʻoe me Aunty Edith McKenzie, ʻaʻole anei? ʻAe, i kēia manawa, hana nō wau no Aunty Edith McKenzie i kou, i kona hana ʻana ma ka hoʻopapa wehiwehi i nā nūpepa kahiko. ʻO koʻu hana e heluhelu i nā nūpepa, a e hoʻopōkole i nā moʻolelo a pau, a kākau ʻia ma ka ʻōlelo Pelekānia, a kākau i loko o kekahi pepa. A ʻo nā pepa e lawe mai iā ia, a hana ʻo ia, hana ʻo Edith mā e i ke papa kuhikuhi, ʻae, no ka nūpepa kahiko. He papahana kēia ma lalo o NHCAP, ʻeā? ʻAe. Kākoʻo ʻia e. ʻAe, ʻo ke kālā mai NHCAP. ʻAe. ʻEhia ʻoukou e hana nei i kēia papahana nūpepa kahiko? Ua maopopo iā ʻoe ka helu o nā kanaka e kōkua nei iā Aunty Edith? ʻAe, ʻeono paha, ʻehiku paha. A maopopo iā kākou ka nui o nā nūpepa kahiko. ʻEā, he nui ʻino nā nūpepa. ʻAe, he nui ʻino. A ua hoʻomaka ʻoukou me nā nūpepa mua loa? ʻAe, a hoʻomaka ma ka nūpepa mua loa. A ua hele ana mākou a hiki i ka makahiki 1860 paha. A, no laila, 20. Nui loa i koe. ʻO ʻae. ʻAʻole ʻoukou i hoʻopā i ke Kūʻokoʻa, ʻeā? ʻO ke Kūʻokoʻa ka nūpepa lōʻihi loa. ʻAe, ʻaʻole au i hoʻomaka ai ma ka nūpepa Kūʻokoʻa. ʻAe, ua ʻōlelo iho nei ʻo Aunty Edith, ʻaʻole i hoʻomaka ʻia, no ka mea, ke hoʻomaka i ke Kūʻokoʻa, he mau makahiki paha ka hana ʻana. He mea waiwai loa kēlā ʻO ʻae. no nā haumāna Hawaiʻi a me nā haumāna o ka moʻolelo Hawaiʻi. A me ka poʻe noiʻi, kēlā poʻe ʻimi i ka moʻolelo kahiko. ʻAe, hoihoi. So hana ʻoe me Aunty Edith, aʻo ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi me Mileka, a he aha hou aʻe kāu hana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi? Well, ua minamina loa au i John Almeida, a no ka mea, he kanaka lokomaikaʻi ʻo ia a kōkua mai iaʻu, a ua minamina au i kona manawa i hala ai. ʻEā. A me he mea lā he makua ʻo ia nou, ʻeā? He makua hānai a makua hoʻokama. ʻAe, aloha nō nā mākua. ʻAe, aloha nō mākua. A hoʻomaopopo au i nā mea āna i aʻo mai ai, e like me nā mele Hawaiʻi, nā mele ua haku ʻia e ia, a me nā mele haku ʻia e kānaka ʻē aʻe. ʻAe. Nui kāna mau mele i haku ai, ʻeā? ʻAe. A inā makemake ʻoukou e hoʻolohe, ua koho au kahi mele a ʻAnakala Johnny Almeida, kahi mele āna i haku ai. Oh, hiki ke hoʻokani. Kūpono paha kēia mele nou. Hoʻolohe ʻoe i nā huaʻōlelo o kēia mele. E, makaʻala, e, nā kila. He wahi mele. Aia i ka wēkiu ka pua lehua, Ke ona ʻia maila e nā manu, Pili ʻia ka makani Waialohia, E hoʻi nō māua ka lā e pili. Noho au a kupa i ko alo, A kamaʻāina i kou leo. Nani ona ka manaʻo laila. Makahiki He ʻano ʻai ke ʻala o ka pepila Pila ʻia i ko aloha lawelawela Ua laʻahi au me ka malu kele Ua noho au a tupa i ko alo A kamaʻāina i kou leo Kahi ona ka manaʻo laila I ʻaneʻi ka waihona ke aloha Ua noho au a tupa i ko alo A kamaʻāina i kou leo Kahi ona ka manaʻo laila I ʻaneʻi ka waihona ke aloha I ʻaneʻi ka waihona ke aloha. A hoʻi mai nō. So, ʻo kāu kumu mua loa kēlā, ʻo Johnny K. Almeida. ʻAe. ʻO koʻu kumu mua loa ʻo ia. Oh, he kumu maikaʻi paha ʻo ia. ʻO ia. A ma muli ona, ua hoihoi ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi a me nā mea Hawaiʻi a hoʻomaka ʻoe e aʻo. ʻAe. A kōkua, a kākoʻo i nā hana ʻōlelo Hawaiʻi, nā hana Hawaiʻi. ʻAe, ma hope o ko mākou aloha kahi kekahi. ʻAe. Inā hea i hala aku ai ʻo Johnny K. Almeida, ʻehia makahiki aku nei? Ma ka, ma ka hoʻomaka, ma ka manawa hoʻomaka? ʻAe, i kona, i kona hala ʻana. Makahiki Oh, ʻae, makahiki 19 84. ʻO ia nō. ʻAe. No ka mea, ua kipa ʻo ia. ʻUmi, ʻumi makahiki aku nei, ʻae. Ua kipa ʻo ia iā Ka Leo Hawaiʻi. He mau lipine ko kēlā keʻena. Ua ʻike wau kona inoa. A maikaʻi kāna ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia hoʻi. Ua mahalo iā ia i ke kanu ʻana i kēlā ʻanoʻano i loko ou. Ka wōwō a ulu a pua mai. ʻAe, hiki paha iaʻu ke kākoʻo i kēia polokalama a me nā polokalama ʻē aʻe ma ka inoa o John Almeida. Oh, mahalo. Mahalo nui. Pēlā e, ʻae. Mai, mai hoʻopoina i kāu poʻe kumu. A kēlā, ʻo ke kumu mua loa, ka mea nāna i kanu kēlā ʻanoʻano, oh, he, he mea poina ʻole kēlā. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻAe. Ma ka Leo Hawaiʻi paha ʻoe e Mileka i ka manawa i kipa mai ai ʻo Johnny Almeida, ua, ua. I ka wā mua aʻu i hiki mai ai ma, ma Honolulu nei, ʻEā. Ua, ua lāʻau kanaka wau me ia, ua hoʻokani pila wau me ia, me kēlā manawa i KGU, KGU? Oh, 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 he TV. ʻEā. I loko o ka radio. Oh, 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 ʻae, ʻae, ʻae. I kēlā manawa, ʻo ia pū kekahi ma, me mākou, ua ʻōpiopio loa wau i kēlā manawa, ʻae. He wahine hoʻokani pila ʻoe i ia manawa. Ke wau makemake. ʻAʻole wau makemake, ʻaʻole wau hoʻokani pila. Aloha nō. ʻAe, akā ua hui wau me ia. He kanaka ʻoluʻolu ʻo ia. Me nā poʻe ua poina au i nā wāhine o kēlā manawa, kā lākou hana kēlā i nā pōʻaono a pau, 11 o ka, o ka kakahiaka. Noho lākou i luna o ka o kēia pau hoʻolele leo i KGU. So, hīmeni. Hīmeni, kamaʻilio Hawaiʻi, nā ʻano mea pili ana no nā mea Hawaiʻi. ʻO ia nō. ʻO wai ke poʻo o kēlā papahana? Ua poina wau. Lōʻihi loa kēlā mau manawa. Hoihoi. Akā, ua hele aku wau, ua kono ʻia mai wau e hele, a koʻu hele ʻana, a kani pū ka pila, mele pū, mele paʻa, paʻa ka mele, paʻa ʻole, kū mālie ana wau, hoʻokani pila wale nō. ʻAe, ia nō kaʻu hana. Akā, maikaʻi, maikaʻi kēlā kanaka. Kanaka maikaʻi kēlā. Nui kāna mau mele i haku ai, ʻeā? ʻAe, nā mele like ʻole. Noʻonoʻo au ʻoi aku kona. Maikaʻi kāna hoʻokani pila ʻana ma mua kāna keiki ʻo Pua Alamira, no ka mea, Pua Alamira ʻo ia ʻōpiopio no ka, no ka poʻe ʻōpiopio nō ʻo ia. Akā ʻo mea o ka makua kāne no nā poʻe a pau o ka poʻe Hawaiʻi. ʻAe. A ʻo ʻoe, ua haku ʻoe i mau mele? He haku mele ʻoe, Anthony? Ua ʻaʻole wau, ʻaʻole wau makemake hōʻike i kaʻu mele haku e. Ua hoʻokani ʻia auaneʻi. ʻAʻole, no ka mea, ua, ua, ua paʻi aku wau i kekahi mele o Pūpū Niʻihau, hoʻopaʻa ʻia iaʻu i loko o ka, he aha kēlā mea? Hana kope. E, e copyright. Copyright iaʻu, no ka mea, ua e kālāwai i copyright ʻē, ua kauoha ʻia wau e kekahi poʻe mākua o kēlā manawa e hana i kēlā, i kēlā mele no ka mea e ʻaihue ʻia ana kēlā mele. Yeah, so loaʻa kēlā kuleana kope ua paʻa kēia manawa. Paʻa, paʻa. ʻAe, Kēlā mele kaulana ʻo Pūpū o Niʻihau. ʻAe, ʻae. Kaulana kēlā mele i kēia manawa. ʻAe. Ua hiki nō paha iā Lolena ke mele mai. Mele pila. ʻAe, aloha ʻē Mele maloʻo aku nō paha. Mele maloʻo. Mele maloʻo nō kākou. ʻO ka ʻōlelo, mele maloʻo. ʻAʻohe mea pila. ʻO ka ʻōlelo inā ʻaʻohe pila, he mele maloʻo. Maikaʻi kēlā huaʻōlelo. Mahalo iā Puakea i ka kono ʻana mai iā māua e hele mai no ka mea, makemake nō ʻo Puakea e hōʻike iā Nākila i ka akamai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, mamake ʻo ia e lawe pū mai iaʻu ma luna o kēia pau hoʻolele leo a Akā, ke hāʻawi nei wau i ka aloha iā ʻoukou a pau loa o ka ʻohana, nā hoaaloha, nā poʻe pule i hoʻolohe mai ai iā mākou i ke ao kēia hola a mahalo no ka kākoʻo ʻana mai i ka leo pule. A mahalo nō iā lākou nei i ka mālama i kā kākou ʻōlelo Hawaiʻi ma luna o kēia pau hoʻolele leo a na ke Akua nō e hoʻopōmaikaʻi iā lākou pākahi a pau. Aloha mini ʻoukou kaʻu nō i hāʻawi aku nei ʻo Lolena. ʻo Hauʻoli, a Puakea. No, ʻoi nei hana ka lohe koe. Akā, mahalo i ke Akua no ka mālama ʻana iā lākou. A. ʻAʻole iā Nākila i ka hoʻopaʻa i kēia ka leo Hawaiʻi. Inā ʻaʻole ʻo ia, ua pau e, ua ʻaʻole he mea hoʻomau ʻia. Mahalo iā ʻoe. Mahalo iā ʻoukou i kou kōkua mai iaʻu. ʻO ia kahi kumu ua mamake wau naʻu i kono iā Nākila. A ua hōʻole ʻo ia ma mua. Ua kono mua wau iā ia ʻelua makahiki aku nei, a ua hōʻole loa ʻo ia i kēlā manawa me ka ʻōlelo ʻaʻale, ʻaʻale. A laila, ua manaʻo au, pono, pono ʻo ia kipa mai. A ʻike, he alakaʻi, he ʻano alakaʻi kēia, nānā, he kanaka makua, he haole nō, mai kahi ʻē mai, a i ka hū ʻana o ka hoihoi i loko ona, ʻimi ʻo ia i kona manawa makua, ʻimi ʻo ia, hoʻokaʻawale ʻo ia i kona manawa, hele i ke kula, ʻimi i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ua paipai au iā ia. A paipai ʻo ia iā kākou kekahi. ʻAʻole paha ʻike pono ka poʻe hoʻolohe, ʻo kēia Nākila ka mea nāna kēlā ʻoihana ʻo Grace Pacific e kākoʻo nui nei i kēia papahana. So kēia mau makahiki, kākoʻo lākou iā Ka Leo Hawaiʻi. A noho mū ke poʻo o kēlā papa alakaʻi ʻo Nākila. ʻAʻole ʻo ia ʻae mai iā mākou hoʻopuka i kona inoa. So huki wau iā ia i ka papahana kēia ahiahi. ʻAe. Eia lā i ka hapalua hola me ka mahalo iā Grace Pacific me ke poʻo o ka papa alakaʻi ʻo Nākila ka hoa kipa o kēia ahiahi. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehitu, 7:30 PM. Ke aloha nui, ʻo Haunani Apoliona kēia. Ke hoʻolohe nei ʻoukou iā Ka Leo Hawaiʻi ma KCCN Honolulu, 14 a mū o ka lekiō o ka Pakipika. A hoʻi. Hawaiʻi kākou. Oh, hiki iaʻu ke pili aku ma ʻaneʻi. Kala mai e Nākila. Mamake wau nīele iā ʻolua, he poʻe kupa ʻolua o Niʻihau, ʻeā? Mai, mai noho ʻoe a pūʻiwa, ua ʻike ʻē ʻoe he keiki nīele kēia. A, ʻo wai ka hānau mua o ʻolua? ʻO Mileka. ʻO wau nō, ʻaʻole inoa. ʻO Mileka. ʻO ʻoe. A, ua noho ʻolua ma Niʻihau i ka wā like, a i ʻole ua haʻalele ʻoe ma mua o ka hānau ʻia ʻana o Lolena? ʻAʻole. Ua noho pū ʻolua ma laila? A ua pili ʻohana ʻolua? Ma kekahi manawa. ʻOhana nō. Ma kekahi manawa, ʻaʻole i nā wā a pau. I kēlā manawa ʻo Mileka i haʻalele, ʻōpiopio loa wau i kēlā manawa. ʻO ia. ʻEhia ou makahiki i ka manawa i haʻalele ai iā Niʻihau? 24. Ua ulu, ua oʻo i kēlā manawa. ʻAʻole i oʻo. ʻAʻole paha, ʻaʻole mōhala pono, akā, ua, akā, ʻaʻole ʻoe he keiki hele i Kauaʻi a hoʻopau ke kula ma laila, ʻaʻole. ʻAʻole. Oh, no laila, paʻa maikaʻi kēlā ʻōlelo Niʻihau iā ʻoe. ʻO ia nō, ʻo ia nō. Ka mea he me ua hānau ʻia māua me ka Me kēlā ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻo ia, hānai ʻia a nui. ʻEhia ou makahiki e Lolena i ka manawa i haʻalele ai iā Niʻihau? A, 30. Oh! No laila, paʻa maikaʻi loa iā ʻoe kēlā ʻōlelo. A no ke aha ʻolua i haʻalele ai i kēlā wahi? Oh, hele mi, hele mi ma ke ʻano haʻalele, haʻalele. Hele mai nō no ka holoholo a noho, ʻo ia ka noho ʻana ma ʻaneʻi. ʻEā. Ma noʻu hele mai wau i ka holoholo a loaʻa ana iaʻu ka hana a makemake wau i ka hana. A, ʻo ia. No ka mea, ma ka noho ʻana ma Niʻihau, he aha kā ʻolua hana? Noho ma ka hale me ka ʻohana, a i ʻole ua hana no Lopikana mā? Noho ma ka hale me ka ʻohana. ʻO ia? Oh, nanea kēlā, no ke aha e haʻalele ai? No ka mea, i kēia wā ke ʻike nei kākou, ka pono o ka noho ʻana, ʻai nō a loaʻa ke kālā. Akā, ua hauʻoli au i koʻu hele ʻana i ka hana, ke ʻike nei wau a ua holo mua wau. ʻAe. ʻAe. Oh, ua aʻo ʻoe i nā mea ma Niʻihau i kou wā ʻōpio, a lawa kāu ʻike e hele mai a kiʻi kāu hana ma Honolulu nei. Ua hele aku wau i ka hana i kekahi wahi, ʻaʻole wau hiki ke kamaʻilio haole, ke kamaʻilio mai ka poʻe iaʻu. ʻAʻole wau pane. ʻO ia. Minoʻaka wale nō wau. Pau nō kēlā, hāʻina nō ia. ʻO ia. ʻAe. Akā, ua hoʻi aku wau me kekahi poʻe haole i kumu kula, noho me lākou, a hele i ke kula i ka pō, hele i ke ao. Hele nō wau ʻimi i kekahi naʻauao hiki ke kōkua iaʻu. Akā, i ka kāhea ʻana o ka hale kula o University iaʻu, wau pūʻiwa, no ka mea ʻaʻole loaʻa kuʻu pepa. Akā, ua kono ʻia ʻoe e hele i laila? ʻAe. Ua kono mai kekahi kumu iaʻu hele i laila e aʻo ai. ʻAe. Ua lohe wau he kumu ʻoe ma ke kula nui ma mua, ʻeā? ʻAe nō. Ua kula aku wau ma laila no 12 makahiki. ʻEā. ʻAe. A loaʻa kahi hoa ma ka laina, ʻeā? Ma mua o ka puka ʻana mai o ko ia ala leo, he hoa koʻu, he wahine haole, hele ʻo ia i ke kulanui, a mea mai ʻo ia, i kona lohe ʻana i kou inoa, mea mai ʻo ia, ʻo Mileka Kanahele ke kumu i puka mua ai kahi ʻōlelo Hawaiʻi mai koʻu waha aku. Ua, ʻae, ua noho ʻo ia i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi no ka wā lōʻihi, ʻaʻole naʻe ʻo ia hoʻopuka aku, ʻaʻole i maopopo leʻa. A i kou kipa ʻana mai i ka papa, a walaʻau iā lākou, Ua pane ʻo ia iā ʻoe ma ka ʻōlelo Hawaiʻi a ua pūʻiwa loa ʻo ia ʻakahi nō a puka aku kahi ʻōlelo ma muli ou. ʻO ia. ʻO ia nō. ʻO Merc kona inoa a ua hauʻoli. ʻAe, ʻo ia. Eia, oh, naʻu kēlā kani, kani, kani o kuʻu uē kēlā. Aia kahi hoa ma ka laina. ʻAe. ʻO Ulu. Ulu wai? Ulu Chuck paha? Ulu He hoa. Kanahele paha. Oh, oh, Ulu Kanahele. E, aloha. Oh, aloha. ʻO wai, ʻo Ulu? ʻAe. E, Ulu, aloha mai. Mamake ʻoe kamaʻilio pū me ʻAnakē Mileka? ʻAe, hiki nō. Hiti, hiti. Oh, aloha mai Ulu. Oh, aloha mai. Maopopo nō wau i tō huli ti ʻana mea. Maopopo nō i ta ʻana poʻe nō i mea te a mea radio no i hele ana i tele nui o wau kula pā kula tu poʻi te ʻana mea. O tō ʻimi no wau e walaʻau aku i lohe no kāua iaʻu i walaʻau ni me ʻoe. Ah, nā kula nō ʻoe. Ah, pehea Vita e? ʻAe. A pule mai nei ʻoutou me aʻu. E. Oh, mahalo loa tela. Mahalo no tela leo pule. ʻAʻohe pilikia no kākou nō. Pehea ʻoutou? No ka ite e. E tae au ka ʻawi aloha. ʻAwi loa aku iā ʻoutou. A pololei nō. Te hoʻolohe mai o māmā lohe mai e māpui iaʻu e te loko ma te hoʻolohe mai la e. Oh. Hoʻolohe nā lākou i loko paha ko taʻa hele i te i tā lākou haʻawina tia ia. Oh. A ʻimi li tia mea lei poʻe walaʻau pū aku me ʻoe. ʻOe ai hea o te hae mine? Ni tae. ʻAʻohe hoʻi ia ke tau wahi kula. ʻAʻale. Ha? Tapopo. Takaiaka? ʻAe. Oh, ʻo Ipo ma ino te hoʻolohe mai la? ʻAe, ino mane. Ah? Oh, aloha ko ke ola e hea. Te lohe, te lohe kula no ia ʻoutou. ʻAʻole wala ko ia ke ola wala ai kuna ka mai ke taipo e mama te wala aloha ia hei tāna wa au kuna ka ana. Ke ola. E, ke ola i hea? A, o mea o ke ola i mamua o. Oh, ʻaʻohe loa tali. ʻAʻale. Maopopo ʻoe ke taipo ka muli kula ani me i Kamehameha e. Wala ma te lākou e maopopo pehea lā o ke oli akamai i te ʻōlelo Hawaiʻi. Ua huni wau i te ʻana nei a no ka male nō i te poʻe Niʻihau akamai ʻo ia i te ʻōlelo Hawaiʻi. Me ʻo ke oli he tumu kula no Kamehameha e. ʻO ia ka tumu lākou manawa tia ua huni wau a ia ʻoutou me ma te e maopopo i te ʻōlelo kanaka. Haea mia, noho mālie wau, noho ʻolohe iā ʻoutou. Oh, e pa ka muli pule, ka matu hale pule. So, i toʻu mai mea i, no no ni te o ke ola e tau mai te ola mi paha lākou la, pono lākou ia ke ola i te lāʻau Hawaii. Oh, mahalo nui te hui ʻana e. E, mahalo tia, tae wale ki no. Ah, pia te ola mi ma ma ma, ʻoutou mai te iwele no. ʻAe. A pi ke o i te kula kēnā lohe mi ma ma ma. Maopopo mai ana iā lākou me te iwe no ʻoutou. Ai, aloha hui hou e. Oi, aloha ke nā ʻohana Pūloa Marina. Aloha ki Aloha, a mahalo Keolena. ʻolu. ʻAe, a hui hou. Hui hou. Hui hou. ʻAe. Oh, maikaʻi kēlā kamaʻilio ʻana. ʻAe. Pehea, aia ko lākou wahi noho ma Kaneʻohe kēia manawa, ʻAe. ʻeā? ʻAe, ʻae. A lohe lākou. ʻAe, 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 ke hoʻolohe. hoʻolohe nei. Ke hoʻolohe nei lākou. Inā ai ai a pau. Kā lākou punahele kēia kēia mea. Loa ka Ua mea kipa mua mele mai, Hawaiʻi. ua kipa mai ʻo Ulu, ʻeā, Ulu me me Ipo, Ipo, lāua, ʻelua. ʻelua, ma mua. No laila, ʻike ʻo ia ke ʻano o ke kū ʻana i loko o ke keʻena, ua ʻano hopohopo lāua. No ke kū ā, hiki kū ai pau kana. A wai e nō ai. ʻAe. ʻO ʻoe, ʻano maʻa ʻoe iaʻu, a ʻaʻole ʻoe pūʻiwa i kaʻu nīele ʻana, i kaʻu mea hana kolohe. A ʻo lāua, ʻaʻole lāua maʻa loa. ʻO Ipo me Ulu, ʻano pūʻiwa. Aloha nō iā ʻoukou. ʻAe. Ua lele ʻo Mea ʻo Noenoe e kiʻi i ke kelepona, eia kahi hoa ma ke kelepona. He haʻawina maikaʻi kēlā ʻōlelo Niʻihau ke lohe ka poʻe haumāna i kāu ʻōlelo ʻana. Op, eia au kanikani wale kēia kala mai. Haʻalulu paha ʻoe kēia manawa. Kanikani mau kēlā uea. ʻAʻole wau maʻa ke kū ʻana ma kēia kūʻono a mea maʻamau aia nō ka pili aku. Ma ʻaneʻi e. Inā a he haʻawina maikaʻi, ʻaʻole lākou lohe pinepine ma ke kulanui a aia kekahi poʻe haumāna me ka haʻawina o kēia pō pono e hoʻolohe mai a kākau iho ka manaʻo ka ke kamaʻilio ʻana. Maopopo iā lākou, ʻaʻole paha. Maopopo paha ka manaʻo nui, ʻaʻole paha hiki ke hahai ka manaʻo holoʻokoʻa. Like me aʻu, hele a huikau me ka ʻāwīwī. ʻĀwīwī, ʻaʻole wau kamaʻilio ʻāwīwī. ʻAe, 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 no, hui. Huikau ʻāwīwī au me ke kamaʻilio ʻūlōlohi. Lawa. Oh! Kahi ʻohana ou. Ai hea? Wahi a ka lohe, ai nō ma ke kelepona. Oh! Wai kēlā. Hoʻopaʻa hou ʻoe i kau mea. E aloha. ʻAe, aloha. ʻO wai kēia? Kaleipua. Oh, Kaleipua. ʻAe, aloha mai. ʻAe, aloha. E, ʻoutou pehea? Maikaʻi, a pehea ʻoe? Oh, te hana mai te iri, ha mina mi te mata ana i te manawa. ʻAʻole, ua ʻole hiki nei hapalu holo ʻehiku. Ah? Ai, ua ʻole hiki nei hapulu ʻehiku, i kēnā hana TV. Ua hala te pule, a. Ah, ua hala te pule te manawa hole ʻehiku ua i hoʻomata aku nei e me e hoʻomaikaʻi tia tia wahi nei a pule aku nei loko tia mea pahu o lele leo. ʻOutou pehea? Maikaʻi. E. Laki nei alu i te korekore me i te tahe kuri alu i kēnā keʻena. Ua kuni ia ulu te amine. E. Oh, ua i te i tērā. O te opi ta autou. Opi? E. Hana kula na eni mi opi. Opi. Ma mo e te ai wala ko e au no ko ia ki opi ai mi ki opi ia. Ai na opi tau ai ia. Ai ta kai. Opi. Opi ai nei tau ai. Oi ai he? Ai i Honolulu nei. Ia i Honolulu nei o tae mine? Ai i Honolulu nei. Oh. Ai oe. Ma ai hele mai e? Te ia au mo mo tau tu heru kena pola i ka tu. Oh, hawi ko ia oe? Ha? Tia peni ta. Paawi koe to mo e. Hawi ko ia oe? Ka ia ho au mi ia hele mai ku tu pai tu. Re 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 ua. Ai ai. Eh, hau ku ta tu hai? Ua hera ku peni nana. Ai te ki taia mi e uru tu kino puna ua loni. Ai, ko no o he mini a he pilikia. Ai. O e pe hatau hai? Tai. O e wale no? ʻAʻole, nui mākou me kamaliʻi kōkua no Kamehameha me Kulanu. O i tio hei me o Punana leo. E Punana leo. Nā mātua pe i mono to kōtua. Ai. O mau ia te la kōtua te mātua, e. I hiti te mea. Nā lākou no tātou o mea te pono tā, tā lākou kamaliʻi ia lākou, e. E. O e inu no ka aina? E. O. Ai, ʻelua ʻeono ʻekahi. ʻOle ʻeiwa ʻole ʻekahi. ʻElua ʻeono ʻehi. ʻEkahi. ʻElua ʻeono ʻekahi. ʻOle ʻeiwa ʻole ʻekahi. ʻOle ʻeiwa ʻole hoʻokahi. Ai. Like e ka tūtū e. Like loa ka tūtū tau mō mi tualau ana. I tau ia alua, ʻelua ʻolua i ka tū. Mahalo ka ʻike nā pālea miro u hala kuni māua hapa ʻO ia nō, ma mua o tu e no, te ʻAne ʻo ka taimini, te ʻorinu neri o purupuri. A maopopo ia koa ʻoe ai malina. A E maopopo ia kani, kono ia ʻoe hele mai. E poli kena. Te au maopopo i kuni ʻoe o ʻoe puke te hoa kipoki ai ai. Tau lana tia wahi te hoʻokipa. He hoʻokipa lākou o tu ia ʻoe wala au a pilikia ke taimi na hele mi ʻoe a mea taea wale mi no ʻoe i ke ʻokipa iā ʻoe. Maopopo mira ʻoe? E. Ke tahi hele hou ʻana mai ʻoe ko kipa. ʻAe, maikaʻi. Na wai mini kena manaʻo. Naʻu iho nō. Na hoʻolohe kula ʻoe a. Naʻu nō. O mana aʻe nō. Hana kula no ʻolu e manaʻo mi ʻolu hoʻokipa mi ʻoli e kena. Na kākou nō tēia polokalamu a. Na kākou nō poʻe Hawaiʻi tēia polokalamu. ʻO ia nō a. Me kēnā no to ʻolua mea, to ʻolu ʻeleu a ua lawa nō ia ʻalua. Ua lohe mini ai tela kanaka i waʻu haole Kono no oe hele mai a. Ha? Ea? O ua lohe ai tela haole i waʻu kanaka aku nei. Hea tana mi waʻu kanaka aku nei? Ai, o, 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 e. Ai, a, ai hoʻolohe a pai no ia hoʻolohe ke nei. Oh, ua hala nā mea me te pau loa. A pia i pā ma ape, pau hau ma no ia naʻu a. Te mea i hele i mea i i tauaʻi, maopopo no ʻoe, e? E. Ai, o inu no ni o ia te iwara ai hui. Te mea e wala ua no i tōna me mana me te i tō leo Hawaii nā mea pau wa aka mai o i tō leo Hawaii. O ole kuni ai o o maua. A, o ia no. Mahalo ia ai ki tū mai, e? E. Kēnā he mana mai te kēnā. Mahalo no ka ia ai ka taea mai. A mai ia aru te kuru hoʻokipi ia aru i nunu ke nā. Me ke laʻa no taea mi no ua he maopopo ia aku. O, a maopopo ia aku ino te no koko te mili ino ka. Ino ini ini. Ai mahalo i te hui ana hui hou e. Ai ke tupu. Ai me au tupu. Ai hui hou. Ai hui hou. Aloha. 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 Nenea. O Playboy. Ai, ai ʻo ia ma ʻaneʻi. Kona kita no. ʻO ia nō. ʻŌlelo mau iā ia, oh, makemake mau iā ia e kipa mai. Kipa mai ka ua peʻe. ʻAʻole ʻo ia, ʻaʻole ʻakahi ʻo ia hoʻolohe i ka hapalua hola. ʻO ia. ʻAʻole i lohe ma mua. Hiki iā ia ke kipa mai ka iā, ʻeā, e hele mai ʻolua. ʻO kou kaikaina kēlā? ʻAe. Oh. ʻO ia ka hānau ma hope pono ou? ʻAe, ma hope mai. A, ʻo ia. Ua ʻike wau iā ia ma Hilo, a ʻaʻole wau i ʻike ua hoʻi ʻo ia i Oʻahu. Aloha nō e Kaleipua. ʻAe, aloha nō. ʻAe, ke lohe maila ʻo ia iā ʻoe. Ua hele pū māua, ua, ua hele mākou i Wakinekona kēlā manawa, ʻo Kaleipua kekahi i mālama maikaʻi iā mākou. ʻO ia, he makuahine mālama nō i nā kamaliʻi like ʻole. Nui kāna poʻe kamaliʻi. ʻAe. Lāua ʻo Mama Alina. ʻO ia, ʻae. ʻO lāua nā māmā nui. ʻAi paha ʻo Mama Alina ke hoʻolohe maila, ʻaʻole. Ke lohe mai. Inā pēlā, aloha e Mama. ʻAe. ʻAe. ʻAʻole paha ʻo ia ma Oʻahu. Inā ke hoʻolohe nei, aia paha ma Kauaʻi. ʻAe. Ma Kauaʻi lohe ʻia ʻo KCCA. ʻO ia nō. Nanea. Nanea. No ka poʻe kāhea mai. ʻAe. ʻEhia kamaliʻi kou ʻohana? Inā he kaikaina ʻo Kaleipua, ʻehia kamaliʻi ma hope ona? ʻEhia, ʻehā paha ka hui pau loa mākou, ʻewalu. ʻO ia? ʻAe. ʻO ʻoe ka hānau Mua. ʻahia? ʻO ʻoe ka hiapo? ʻAe. Ah, ʻo ia. ʻO ia mua nō ka hiapo i hele i ka hana, nā, nā poʻe me maha me ke hoʻomaha maikaʻi nei. Maikaʻi. ʻAe. Um, koʻu uh, kaikunāne ʻo Pio ka hope loa i Kauaʻi, i Kauaʻi kai noho ai. Akā, aloha wau iā lākou, me kuʻu poʻe pōkiʻi kēlā. ʻO ia hoʻi. ʻAe. Ke pāleo mai a ua noi wau iā ia i ka ʻōpihi, ʻōlelo ʻo ia ka ʻōpihi ʻai Kauaʻi ʻai ʻo ia Honolulu nei. Oh, ʻakaʻaka ʻo ia no ka mea ʻai iaʻu ka ʻōpihi. Um. A ma hea e kiʻi ai ka ʻōpihi? Ma Niʻihau ma Kauaʻi? Ma Kauaʻi nō paha kekahi manawa, ʻae. Koe kekahi ma laila. ʻAʻole like me Oʻahu nei. ʻAʻole Oʻahu nei, ua pau, ʻaʻohe wahi ʻōpihi ma ʻaneʻi. ʻAʻole. Mea hou aku, he nīnau kaʻu iā ʻoukou a pau loa, Lolena ʻo ʻoe a me Hauʻoli. Ko ʻoukou hana ma kēia kahua. He aha ka manaʻo nui a ʻoukou e mālama nei i kēia papa ʻōlelo Hawaiʻi? He aha? No ka kaʻu noʻonoʻo wale nō iā Lale, i ka manawa iā Lale mā, makemake lākou e aha, e loaʻa kekahi polokolamu ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. No ka mālama ʻana i ka ʻōlelo. Ma ka, ma ka lekiō. ʻO ia nō ka manaʻo nui o. ʻO ia ko lākou manaʻo. Me nā lākou i hoʻomaka mua ai. ʻAe. ʻAe. A i ka hoʻomaka hou ʻana iā Ka Leo Hawaiʻi, pēlā nō ka manaʻo nui. I loaʻa ai kahi papahana ʻōlelo Hawaiʻi wale nō ma ka lekiō. I paʻa ai ka leo o kekahi poʻe, a i loaʻa ai ka haʻawina na nā haumāna, i lohe ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi ma waho o ka papa. No ka mea, ʻike ʻoe i loko o ka papa, he, he haʻawina ka ʻōlelo, he mau mea hoʻomaʻamaʻa, ʻaʻole naʻe kēlā ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ma ka walaʻau e, e ola ai ka ʻōlelo, ʻaʻole ma ka puke wale nō. He kōkua kēlā puke, akā ma ka papa, ʻaʻole loaʻa kēia ʻano o ke kūkā kamaʻilio. So, ma ʻaneʻi. ʻO ia, ʻo ia kahi manaʻo nui. ʻAe. Kahi mea nui kēia manawa, nui nā ʻohana i hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi, nui nā kamaliʻi, like me kaʻu poʻe kamaliʻi, a hoʻolohe mau i nā Lāpule, kapu kēia hola no kēia papahana. Ka mea nui, lohe ʻia kēlā leo Hawaiʻi ma ka lēkiō, ʻaʻole lohe mau ʻia ma ka lēkiō, ma ka TV. Kahi manaʻo ma waho o kēlā, he haʻawina, he makana kēia no ka ʻohana ʻōlelo Hawaiʻi, no ke kupuna, no ka haumāna ʻōpio. A he mea kēia na ka poʻe malihini loa i ka ʻōlelo kekahi. No ka mea, lohe mau ʻia e ke kanaka kamaʻāina ʻole i ka ʻōlelo Hawaiʻi, Oh, ua ola ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole wau lohe iki. ʻO i ka walaʻau ʻana o kekahi ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo mai ka mea malihini i ka ʻōlelo, ʻAkahi nō wau a lohe i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ka maka mua kēia. A kahi manaʻo o ka mālama mau ʻana kēia papahana i lohe ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka lekiō. E ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, e ka poʻe ʻōlelo ʻole i ka ʻōlelo. Me ka Mahalo. Well, me ka ʻike, ola ka ʻōlelo, he ʻōlelo nō. Ma kekahi kēia keʻena hoʻokani wale nō ka leo pā, e, ka pā leo, e. Yeah. ʻO ia wale nō ka mea lohe ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka, nā mele hoʻokani ʻia ana. A ka hapanui o ka manawa, hemahema kekahi o nā mele i hoʻopaʻa ʻia. Hemahema nā, ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ke kaukaʻi. I ka manawa o Kauanoe mā i hana ai kēia papahana, ʻimi mau ʻia ka poʻe kūpuna, ka poʻe kupua o ke au i hala, a he waiwai ko laila. I ka hoʻomaka hou ʻana, ua hopohopo mākou i ka manawa e kiʻi ai kahi kupuna, ʻaʻole nui kahi manawa o paʻahana, hilahila, paʻakikī ka lawe ʻana mai wahi kupuna i loko nei. A ua hoʻokamaʻilio mākou a hoʻoholo mākou, lawa hoʻi inā ʻaʻohe hoa kipa, inā ʻo māua wale nō ʻo Lolena, ʻo ʻo Lolena lāua ʻo Hauʻoli, a ʻaʻohe mea nui e kamaʻilio ai, lawa kēlā. I lohe ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka lekiō. ʻEā? Kahi manawa ʻo māua ʻo Lolena wale nō, walaʻau māua pili ana i kāna ʻīlio. ʻEā? ʻAʻole, ʻaʻole ia he kumuhana kūhohonu. Akā, lohe ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka lekiō. Mahalo. Mahalo. Akā, hauʻoli au no ka mea ua mālama ʻoukou i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma luna o kēia pahu hoʻolele leo. Ka akā, ka, kekahi mea hiki paha ke kōkua i loko paha o ka TV. Oh, ʻae. Hiki paha. He mea nui. Ke hāʻawi ʻia maybe ma laila hapahā hola paha. Hola. Hapahā hola. Hoʻokahi hola? ʻAe, hoʻokahi hola. Oh, hiki nō. No ka mea, e kūkā ʻia, e paʻi ʻia kēlā mea kēia mea i kekahi kiʻi me nā keiki i ka wā ʻaʻole maopopo. Inā lākou ʻaʻole maopopo, maikaʻi kāu lawe ʻana i kēlā poʻe mea a pau loa. Then, hoʻokomo ʻoe o ka TV e ʻike nā poʻe a pau i kēlā hola. Me ka lohe o ka pepeiao, ʻike ka maka, a Ua pili lohe au ke ke haʻi ʻia nei ka nūhou i ka hola ʻehia? ʻEono. ʻEono. ʻElima minuke hala ka hola ʻeono. No ʻehia minuke? ʻElima. No ʻelima wale nō. Aloha ʻino. ʻAʻole lawa kēlā no ka mea ʻaʻole pau nā nūhou o ka hapa ʻāina ka hōʻike ʻia. Ma muli o ke ʻano malihini o ka poʻe haumāna i ke kulanui, ka unuhi ʻana, ka haku ʻana i ka nūhou, He hana nui kēlā, kēlā kēia lā, hana lākou no kekahi mau hola e hoʻokō i kēlā mau minuke pōkole. He Pae hana. Pono paha lākou e hele i waho e kiʻi ai kēlā poʻe nūhou i pōkole ka mea hana. Inā lākou e kiʻi wehewehe, nui ka hana. Hele i waho ʻike kiʻi nō. ka nūhou, paʻi loa nō ka nūhou. Pehea kēlā? A he manaʻo maikaʻi ia. Akā, ʻo kahi mea e loaʻa ai kēlā kōā manawa, kēlā wahi ʻāpana manawa, kākoʻo mai ka nūpepa ʻo Advertiser iā lākou me ka ʻōlelo, ʻo huki ʻia mai kēia mau moʻolelo mai loko mai o ka nūpepa. ʻO ma laila lākou e ʻimi ai i ka nūhou, ʻaʻole lākou e hele i waho a nānā wale a hoʻomaopopo a lawe mai. Pehea lākou e maopopo i pololei kā kēia poʻe nūhou i loko o ka nūpepa hōʻike nei? Pono e kaukaʻi. ʻAʻole. ʻAʻole hiki. Pololei lākou e hele lākou e ʻimi no lākou iho. Pololei ʻoe. ʻAʻole wau kaukaʻi nui a hilinaʻi nui i ka nūpepa. Pono e heluhelu me kēlā ʻano kānalua o ka manaʻo a ʻimi ʻoe i ka pololei. Ka ua wau hāʻawi wau mahalo iā ʻoukou a pau loa no ka hoʻokipa ʻana mai iaʻu me kaʻu haumāna iā Nākila. Inā nō he manaʻo hou koa naʻu hiki nō iā ia ke kamaʻilio hou. ʻAe, pehea, he manaʻo hou kou e Nākila i ka lohe ʻana mai i kēia mau Nīnau mai kahi nīnau. ʻAe, hiki paha iaʻu ke pane, pane aku. A pehea, he manaʻo paha kou e ʻōlelo aku ai i ka poʻe hoʻolohe? Inā ua hiki iā ʻoe ke ʻōlelo iā lākou, ʻike ʻoe, aia nā haumāna ma waho, aia nā. kūpuna, aia ka poʻe Niʻihau, aia ka poʻe ʻohana kaiapuni, aia lākou e hoʻolohe nei. He aha kekahi ʻōlelo āu e ʻōlelo ai iā lākou? Oh, ke piʻi nei kou ʻula. ʻAʻole nui loa koʻu manaʻo. He mea waiwai kēia no, no ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka lekiō. Aia, a ua hoihoi e hoʻolohe i kēia polokalama i kēlā pule kēia pule. Hoʻolohe mau ʻoe iā Ka Leo Hawaiʻi? I kekahi manawa. Ke hiki. Ka mea, ʻo ʻoe ka mea kākoʻo mai, pono ʻoe e hoʻomaopopo kā mākou hana. ʻEā. A pehea, he wahi nīnau kāu e Lolena? ʻAkahi nō ʻolua a launa mai. Ke makau mahalo iā ia kona kākoʻo ʻana iā Pūnana Leo me ka Kula o Kaiapuni. Mahalo iā ʻoe. Ua ko mākou hauʻoli e kākoʻo aku iā ʻoukou a pau. Pōmaikaʻi mākou hiki iā mākou ke kōkua. Mahalo ʻia kēlā kōkua nui, he kōkua nui kēlā i nā, i nā kula ʻōlelo Hawaiʻi. ʻEkahi makana na nā kula, ʻike lākou, paipai a kākoʻo mai i ka poʻe o waho. ʻAʻole ʻo kākou wale nō, kākou kumu, kākou mākua, ʻo ka poʻe o waho, ka poʻe ʻoihana, nā hui ʻoihana, kākoʻo lākou kekahi. He ʻano, he ʻike nui kēlā i ka poʻe kamaliʻi. A laila nō e ola ai ke hana kekahi mau mea he nui e kōkua ana i nā keiki Hawaiʻi. ʻAe. He waiwai. Ua nui ka poʻe aʻe i kōkua ai iā ʻoukou. Manaʻo wau, inā ʻike lākou pehea, inā ʻike lākou i ke ʻano e kākoʻo ai, e kākoʻo ana. No laila, he hoa maikaʻi ʻo Nākila, no ka mea, kamaʻāina ʻo ia i ka poʻe ʻē aʻe i hoihoi. O, ma laila paha e loaʻa ai kā lākou ʻike i ka pili ʻana mai i ka papahana ʻōlelo Hawaiʻi, nā pono o ka Hawaiʻi. ʻEā. Ko, ko kākou manaʻolana e hoʻoulu i nā kōkua no ka, no ka mea he waiwai nui loa ka ʻōlelo Hawaiʻi. Aloha wale au kēia kanaka. No ka mea, ke ola nei ka ʻōlelo kēia manawa. ʻAe. Ua kipa iho nei kekahi keikamahine a kuʻu hoa, he haumāna kēia hoa oʻu ma Waiʻanae. Kāna keikamahine he Hawaiʻi ʻo ia, noho ma Wakinekona ma ke keʻena ʻo Inoue. A i kona kipa ʻana mai, i ʻō ʻaneʻi ʻo ia ma Honolulu a kipa ʻo ia i kona makuahine ma Waiʻanae. A ʻōlelo ʻo ia, he makahiki paha, ʻelua makahiki paha ma Wakinekona, hoʻi mai ʻo ia nānā kipa ma o ma ʻaneʻi. ʻŌlelo ʻo ia i kona makuahine, he mea ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi i hiki ʻole ke hoʻokū ʻia kēia manawa mea mai ʻo ia, ua ulu ke kaʻakaʻa nui nei ka pōhaku ʻaʻole hiki ke hoʻokū. No ka mea, i kona kipa ʻana i kona mau hoa i ʻō ʻaneʻi, lākou a pau ua hoihoi i ke aʻo ʻana, a i ʻole ua hoʻomaka i ke aʻo ʻana, a i ʻole ua poeko ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mea mai ʻo ia, ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ka mea nui e walaʻau ʻia nei ma Honolulu. I kona kipa, ʻae, i kona. Ma ʻō a ma ʻaneʻi, hele mai lohe ʻoe. Pololei. Me nā kamaliʻi, e. Ke pupua mai nei. I nehinei, i Hilo i kēlā papahana ʻo Hanakahi i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Hoʻomaka ka papahana me ka leo alakaʻi o kekahi keiki, kahi kāne. ʻĪ mai ʻo ia no Waimea, Hawaiʻi mai ʻo ia. Hānai ʻia ʻo ia me e kona mau tūtū, kona mau kūpuna. Poeko, maikaʻi, mākaukau loa ʻo ia ma ka ʻōlelo makuahine. Mea mai ʻo ia kahi mea hoihoi, ʻōlelo ʻo ia, I kēia wā, ʻaʻole pono kākou ka poʻe Hawaiʻi, ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi e kāhāhā i nā kānaka i hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi. Pono e kāhāhā i i nā kānaka i. Hiki ʻole ke ʻōlelo Hawaiʻi. Ke hele ʻoe i ke kaʻa ʻōhua, hale kūʻai, i ʻō i ʻaneʻi i waho, lohe ʻia ka ʻōlelo makuahine, mai pūʻiwa, mai kāhāhā. Ke lohe ʻole ʻia kēlā ʻōlelo i kēia wā, au, kāhāhā ʻoe! He wā ʻokoʻa kēia, ʻokoʻa kēia au, he au hou. E ua maikaʻi kēlā manaʻo, minoʻaka mākou a pau i kēlā ʻōlelo. Pololei, pololei. Me kākou, pili kākou ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi i kēlā lā kēia lā, ʻike ʻia nā papahana, hoʻokumu ʻia nā hana i ʻō i ʻaneʻi. He hana ia, a ʻaʻole paha ʻike ua kō kahi hapa o kēlā hana. Eia naʻe, ʻaʻole hiki ke hoʻomaha, hoʻomau. ʻAʻole hiki ke ʻōlelo wale nō kēlā pōkala. ʻO pehea ua hiki aku i ka hopena loa o kēia hola, ua holo ʻāwīwī, ʻeā? ʻAe, ua holo ʻāwīwī. No laila, ʻo ke aloha wale nō koe, a mahalo iā ʻolua i ke kipa ʻana mai. ʻAʻole pilikia noʻu ka hauʻoli. Oh, maikaʻi. Mahalo iā ʻoukou ke kono mai iā māua. Ua kono hou ʻia ʻolua, he kono kēia e hoʻi hou mai. I ka wā kūpono, a i ka wā e ʻolu ai kou naʻau. Ua hiki nō paha i ka wā nō e hiki ai. ʻAe. Mahalo, ʻae. Mai, mai hopohopo e nā kila. Pau kēia hola. A ua nani, ua maikaʻi wale ka hana. A he makana ia. Mahalo iā ʻoukou a pau loa. Mahalo iā ʻoukou e hoʻolohe nei. Mahalo iā ʻolua ke kipa mai a kākoʻo mai na kākou e hoʻōla i ka mea ʻōlelo Hawaiʻi. E ola mau nō ka ʻōlelo Hawaiʻi. Iā ʻoukou e hoʻolohe mai nei, mahalo iā ʻoukou. ʻAe, mahalo. Aloha nō ke aloha, ke Akua pū me kākou a pau. Aloha.